Неочікувано для нас и из с вами з'ясувалося, что на территории Беларуси картопляту закінчилася. Картошки у нас не хватает, оказывается. Говорили с Лукашенко, он говорит, у нас все продали в Россию, сказал Путин. Губернатор Калининградской области запретил вывозить картошку из региона, пока ее не будет в достаточном количестве в самой Калининградской области. Пу-пу-пу, хочется сказать. То от воно выявляется, что таке. Союзне государство, коли картоплі не вистачає не тільки на території Росії, а ще й на території Білорусі. Е, ну, виходить, що геополітична стратегія Лукашенка провалилася. Ну або ж він проміняв останній мішок картоплі по дуже вигідному тарифу знижок на борг, який білорусь винна Росії, ну надо треба... Надо треба допомогти россиянам, росіянам, и потом потім це ж не благотворительность. це ж і приличные деньги, приличные ціни. Тут знову ж таки питання, чи провів він референдум, чи продавати на територію Росії останній мішок картоплі, чи все ж таки на посадку залишив. Е, ну і ще трохи, мені здається, і Лукашенко вийде до народу із заявами картошки нет, но вы держитесь. Можно в Беларуси картофель закупать, они там большие специалисты по картошке. Но, Но свою тоже неплохо иметь. Так он что... Он там закончился. А? Он там закончился. Как закончился? В Беларуси. Там, Максим говорит, что картофель в Беларуси закончился, что-то такое. Как это так-то получается? Никто не ожидал такого процесса. Ну все, получается, останний мешок картофли без соли доедают. Ну-то и добре.